Semakin awas. Kemudian semakin galau sekarang. Galak. Kasihan. Kasihan sudah robek. Si bapak datang. Menangis. Si bapak datang. Sana galak sana. Yang jantan sana itu. Piang itu. Jantan sana datang. Nah, ini adalah momen ini. Ini momen-momen mantap. This is good moment. Ini adalah momen. Ini juga dari hutan. Nah, sadly. Jadi induknya selalu menjaga anaknya dari serangan si komodo. Sekarang komodonya semakin bertambah. Tadi 1, 2, kan sudah tambah 3, 4. Kasihan. Lihat dulu. Jadi si induk kerbau tidak pernah menyerah, menjaga anaknya, melindungi anak dari gigitan komodo. Oh, dia mengejar induknya. Si komodo. Ada induknya. Mama protect the baby. Hati-hati.
Don't eat my baby. Ini juga ada yang dari belakang nih. Ini dari belakang nih. Menuju kemari.